150 ohne Teams. Items normal, keng CPU. Äh, 12 Rennen. Ne? Doch. Okay, gut luck. Bewegungsstopp. Okay. Oh, okay, wat hu mer dann? Marius Piste fir anzefueren? Bëssen anzefueren? Marius Piste. Jo, GBA. Okay. Oh ja, good luck, have fun. Peace, you too. Zum Käfer, oder? Ech sinn deen um Moto. Ah, du warst den zweiten Motor. Ja. Du warst zweiten. Ja, ist ein anderer, ja, ja, ja. Okay, da weiter. Oh, wat man ech? What war dat? Wieso bin ich red? Ja. Sie ist der Schwumms. Also den Oliver. Ich gebe für den Item. Ding. Nice. Ich habe Red Shell als Dodge. Ja. Sind ja. Ja. Oh, drei Triple Greens von Salo net unbedingt Schwung kréien. Oder? Ah, okay, der kriegt massiv Schwung. Wie war hunn ech déi Banann do geschmass, Mann? Behënnert. Ah, du hues se erop Ech wollt se lass ja, ech wollt se halt lass ginn fir mhm. Mä bon. Wat hu mer lo? Royal Raceway? Jo. Cheeseland. Oh je, je. Könnte Cancer. E-Case. Sorry. Schönen Shortcut. Hat genau so eine Minute genau. Schnell Bananenrice Dodge. Ja, ist ein dritten. Wenn du was dritten. Wenn der Doppelschwung. Also ich nehme Schwung. Hien huet de Shortcut. Mhm. Ah, wat maachen ech? Ech krut en Horn, mee ech krut net duer. Dach, ech krut en. Lol. Ass souguer erofgefall, mengen ech. Erofgefall? Yes. Ech hu rem eng Banann op een, ka kee Shortcut huelen. Okay. Ech sinn am Shortcut esou wäit ech ginn. Okay. Wo si 3 Reds oder? Ech weess net. Okay. Sinn, ech sinn véierten. Ah, lo kënnt eng Red Shell. Treffen sech géigesäiteg. Scheiße, net den Doppelwürfel. Ah, ich krieg nëmmen eng Münz. Oh. Okay, du bass nach vir. Ja, hat eng Schroom, den war ich auch schon. Nicht so gut. Okay, de Vario. Eckt hien oder wat ass geschitt? Ich guck den Oliver nach. Ja, ist nicht. Okay, ich gucke 2 zu 0. Ja. Nice. Das war gut. Ech wëll erëm Royal Raceway, ne? Jo, jo, also, ass gutt. An du hues da Pokémon zu Las Vegas rofgelueden oder wéi? Nee, nee, den Joé huet sech am Gamestop kaf, mee ech hunn et mat net kaf. Wéi, an do sinn déi PAL-Versioun, also do kanns de och op Däitsch? Jo, déi, de Region Lock ass jo net méi do, also d'Kopië si jo ëmmer déi nämmlecht op der ganzer Welt. Ah, okay. Ah, ech hat mengt, dat wier sou wéi fréier halt, wann s de an Amerika d'Spiller kriss, dann do ass nëmmen Englesch drop. Ah, nee, nee, d'sa hunn jo domat opgehal. Ja, ja. Ah, stemmt, ech ka jo och hei op Koreanesch oder Japanesch spillen. Genau, an du kanns jo och an den japaneschen E-Shop goen an esou Zeen. Mhm, mhm, natierlech. Münzen. Boah. Ah, dat si schonn 200.000 Dodges. Schrecklech. Ech bleiwen mol e bësse stoe fir den Doppelwürfel. Ach, déi gewënnt. Ah, ech kréien zwee Schrumps. Okay. Okay, den Tim huet seng Items verbraucht. Ech huele elo Shortcut. Okay, ech net. Oh, ech wollt och nëmmen eng Banann. Ja. Sorry. Huet den Tim eppes? Nee. Ich warf mich einmal op Gras do. Ja, hien huet de Schwumm. Wahrscheinlich fir de Shortcut. Oh, déi Green Shell. Ah, shit, sorry. Das ist net schlëmm. Wollt halt net no hanne geheien. War nicht den Teammate Magnet, wie ëmmer. Ja. Oh, schon zwei Reds. Nice. Schöne Stär an Dreierschrums. Okay, was? Ja. Läschen. Okay, ech krut den Tim. Den Oliver hat zwee Dodge. Ein Baum. Tim erëm getraff. Net awer zwee Schrooms wäert de Shotgun maachen. Misst de vläicht zwee Reds kréien oder sou. Okay, ech nach zwee Shrooms, natierlech kann den zweete bleiwen. Ech bleiwen drëtten. Okay. Nice. Und dann? Ja, nice. Wat solle mer elo huelen? Yoshis Piste. Okay. Wär ech och fir. Den Disco Drum. Jetlag net ze schlëmm? Äh, dach. Ja. Ech hunn gëschter nach Congé gehat an de ganzen Dag geschlof. Okay. An d'ganz Nuecht keen Aan zougemaach. Si lo säit gefillten 18 Stonnen wakereg. Dees wéi der mam Fliger heihinner komm sidd, dir sidd hei géint 6 Auer gelant oder sou, ne? Jo, zu London, jo. An do si mer um 7 fortgeflunn. Ah nee, Quatsch, mir sinn um 12 do gelant an sinn um 7 fortgeflunn. Ja, ja, also mir waren nach laang um Flughafen. Mä bon, do war en Harry Potter Shop a sou Zeenen, wou du bësse kucke goen. Wierklech, jo? Jo. Ass ja nice. Boah, ech hu keen Item. An ech wollt eng Green Shell. Den Hanner war Team op der neuer Pist. Ah, ist ja aufgefallen. Oh, die Boss ist okay. Ech hunn eng Red Shell. Nice, den Jochen. Mhm. Mal ich Schwung aber hei. So mal wann ich schéissen kann. Du kannst schéissen. Kënnt eng Red op dech. Aber genau. Ech hunn e Stär. Kënnt eng Red Shell, pass op. Blue Shell kënnt. Okay, nice. Ech hunn e Bullet Bill. Geet deen duerch de Shortcut? Jo. Okay, nice. Dann probieren die Red Launcher zu schießen. Äh. Oh. Den huet net lang gedauert, sorry. Ja, net schlëmm. Ja, lo, wa mer lo, wann du lo 3 Reds kriss oder sou, dat géif eis retten. Dat wär schon ok. Ech gi mol fir den Doppelwürfel. Ja. Ass jo och krank. Okay. Ah, Gléck ass natierlech net dobäi. Déi brauchen ech. Oh, ech hunn 3 Reds. Ech ginn vläicht nach zweet. Wann se net sou behënnert géife fueren. Ja, se sinn do an den Eemer eragefuer, an d'Pipe. Mhm. Sorry, ech hat, ech hat ah, Crazy 8. Ja, ass egal, ech wär souwisou net méi ukomm. Ja, ech komm, ech kommen direkt duerch. Ech hu souguer nach virun der Zillinn gebremst, dass de Drëtte bleifs. Okay. Oh, Yoshi's Piste, I guess. Mhm. Déi ass och nice. Oh. Also. Und eng Banane. Oh, ich hab Banane. Yes. Würfel. Oh, Nächsten Oliver ophalen. Oh, mega. Ja, ist gut. An nach eng Kéier. Muss een mat engem Dot-Item? Yes. Ech hunn Triple Greens op 3. Bei Bullet Bill. Okay, Dodge Item. Wat bass du, 3? Dräier Shrooms op 3, ja. Ech gi lo duerch de Shortcut. Virum Ziel? Yes. Ech hoffe hie kritt lo kee Schock oder sou. Gudde Stär. Ech hu krut 3 Shrooms, ech huelen déi grouss Time Trial Cut. Well huet och e Stär. Ah, ech wäert den véierte Spot wahrscheinlech kréien. Elo e gutt Item kritt, sinn ech am Match. Ja, si hu mer d'Items geklaut. Okay, ist nach Nice. Ja, ass nach net sou schlëmm. Na, mir sinn nach äh, schon do kost 3 oder 4 Punkte fir. Wat wëlle mer? Oh, ich glaube noch bei Yoshis Piste. Okay. Keen Item. Och net. Ech eng Red Shell erwähnt. Scheiße. Red Shell op 4. Oh, was macht man da rum? Triple Kill. LOL. Ist ein alter Rematch? Ja, ja, gut, ja. Fräs die Wett. Oh, du Sau. Oliver ist hochgefahren, denke ich. Ja, gesäit sou aus. Ja. Sinn op der Eent. Random Green. Zweiten. Den letzteren. Ech hunn en Horn op Eent. Dann eng Mënz fir den. Top. Right Strike kënnt. Wéi Right Strike gekommen. Ah, nee. Dann fir un der Ramp wann ech gelift. Nach eng Green Shell. Ech Nach hunn eng, en nach eng op Green Eent. Shell. Okay. Schon méi getraff. Nice. Green Shell. Sinn op Eent mat Banann hannen. An eng Bomm aus Dodge. Okay. Schon sie bëssen opgehalen. Nice. Oh, zwee Watt. Äh, ja, zwee Watt op zwee. Okay. Dat bass du, ne? Ja, ja, ja. ja. Wenn näischt Dommes geschitt, da misst ech dat safe huelen. Du bass Nummer 2? Ja. Oliver fir dann eng Watt. Nice. Oh nee, ech gi schon zu getroffen. Oh, Oliver fällt nach erof. Den ass so schlecht. Vu, vu wat bass du getraff ginn? Äh, vun enger Red Shell. Ah, uff. Well ech hat eng Banann dohinner geluecht an net dass dat. Ah, nee, nee. Den Oliver fiert a meng Red an da schéisst e meng Red no. Okay. Dann hat ech keen Dodge méi. Mein Jong ass bestimmt dreimal dës dës Rennen erofgefuer. Äh, weiter Yoshi's Pizza oder? Oh, lass mal kucken, Mann, déi kënnt jo sowieso net drun. Lol. Ja, komm, dach. Drachenmauer. Ey. Ja, ist der Mac hast du mal enke, ne? Mhm. D'Spill weess halt. Ja. NSA is watching. Alter, mir hunn déi Guards ëmmer verréckt gemaach mat eisen Uber Eats Bestellungen, Mann. Konstant hunn se ja. missen d'Barrière opman. Déi aarm Guards, Mann. Mit war mega cool, jo. An der Villa, weess de. Äh. Wat hutt der bei LA gemaach? Hutt der hutt der geholl oder wéi? Äh, jo, mir haten do e Best Western. Tiptop, mat 6 Minutte mam Zuch vum Santa Monica Pier fort. Okay. Si mer puer e puer Deeg op de Strand gaang an jo, Walk of Fame kucke gaang, Hollywood Sign, lauter sou Zeenen. Ass dat alles gutt gaang mat mat ëffentlechem Trafic oder wéi? Ma jo, mir haten eng Tour gemaach, sou mat engem Guide an sou. Ah, cool, cool, cool. Yes. Ech hunn 3 Schwupps. Okay, halbe. Hal op man sehen. Jo, jo. Huet eng Red Shell. Ech hunn awer de Shortcut. Ah, zwee Shrooms geholt. Okay. I see Red Shell. Ah, ass net sou schlëmm. Rëm zwee Shrooms. Si lo op eent. Ech weess zwar net, was fir getraff ginn, awer. Jo, een ass een dir gutt. Ech krut nëmmen eng Mënz. Oliver getraff, Nummer 2. War lo only death item. Komm, gëff mer Schwung. Wär ze schéin. Ja, noch e Schwung. Okay. Das ist eng Banane, oder? Jo, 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 jo. Nee, komm nah. Will nur den Bananen lassen. Okay. Nee, ja, gut. Sind noch hinten nach immer. Mhm. Direkt hannert Ich denke, Green Shell als Dodge. Was du noch? Mhm. Uff. Oh mein Gott, ich bin schon gefallen. Pass op, eng Green Shell kënnt. Komm, gëff mer Reds. Nee. Nice. Oh, das Strat. Yes. Ech mengen deng Green huet mech awer nach getraff, ganz zum Schluss. Ah, lol. An dann ass den Oliver laanscht gefuer an ech hunn hie gereddet. Ja, ech hat den Tim nach gebackspammt. Ah, tiptop. Hm, wat huele mer elo? Stand zu Wilder Wiffelweg. Jo, kann ee man. Oder soll man bis meng schwéier? Jo, dann huel nach eppes anescht. Okay. Si huelen de Flughafen. Ah, scho mal fir déi. Yes. Yes. Ja. Ich hat sich verbessert. Yes. Oh nee, da war Oliver ass och gefall. Tim ass vir mat kengem Dodge. Ech hunn e Sprong op 2. Ja, ass wieder gegangen, da. En ass och lénks, oder? Nee, nee, en ass riets gaangen. Ech kommen elo erëm bei dech. Nice, ech hunn eng zweet Red Shell. Oh. Läuft. Oh, en ass am Infield. Ech sinn op eent mat enger Red. Oh, eng Bomm. Uff. Dat war meng. Wollt ganz vorne wie ein. Scheiße, ech hunn Alba net getraff. Mit Shrooms. Nice. An hunn eng Red Shell. Scheiße, ech komm. Ja, se verschoss. Ja. Ech eng Bomm. Yes. Fuck. Ja, sorry. Sécher, ech hätt den Ultra. Shortcut riskéieren. Ah, wenn ech géint ass schon gepackt méi. Ah. Bei mir sinn ech ganz sicher. Net schlimm. Wolkenstraße? Oder Gruselvilla? Äh, da léiwer Wolkenstraße. Oh. Okay. Ah, sorry Reaper. Ich, ich will nee, nee. Gute Minute. Ah, viele Blitze. So, Red Shell. Das ist die Base Map. Double Crit. Red Shell, wie kann ich denn da setzen? Ich meine, Ah, Moment, ich hab den Schwarz ges- Okay. So. Die kannst weg. Ah, kann ich nicht. Wo ist denn Bomb? Nice. Voll auf den Kopf. Sind halt da. Hallo, Fähre. Direkt. Äh, das ist Ich geh für den Shortcut. Ah, hoffentlich lassen wir nicht lenken. Schöner Nein, Sprung. es kommt un. Silber drauf. Nice. Also, nochmal hier stehen. Irgendwas. Uff. Oh mein Gott. Ah, ich weiß Nein, no, no, es wird noch in der warten. Ja. Also, äh, ja. Ah, ein Horn. Das Okay, ich gucke auf eine Shrooms. Komm, gib mal einen Red Shots, please. Ah, eng Red Shot. Der scheint drauf. Nein, nein, Dodge. Ich werde noch eine schon. Okay. Shit. Drei Punkte vier. Was war das lo? Piss Nummer 9 War nicht schon 10. oder 10, genau. Okay, was soll man wollen? Will du? Big Blue. Das sind relativ safe von den Punkten. Die du auch, die kann ich. Ja. Fuck. Da packen wir schon. Okay, 10, 11, 12, an ja, dono kommen nach zwéi Stéck. Nice. Eins vun de einfach schon. Mm. Ja, Ja, schon eng Red Shell. Ja, war schon etwas nachschauen. Ah, den hätt ech kéinten. Ja. Oh, den Horn. Ah ja, schon was. Oliver getroffen? Nee. Ein Schiff getroffen? Nee, nee. Oh, nee. Komm, gif mer e gutt Item. Nëmme Schmooss. Okay. Schmooss. Ee Schmooss. Ech weess net wat den Oliver huet. Net Schmooss. Okay. Okay. Scheiße. Ist Gleichstand. Nee, doch. Ist Gleichstand. Big Blue, okay. Okay. Dann hoffe mer emol, dass dat do gutt gëtt. Ja, ass lo wichteg. Das war schon mal. Oliver ass zweet. Mhm. Ich wollt mat enger Green Shell ze treffen. Ah, pass op. Ja. Ja, ist gut. Tim ass den zweeten. Okay. Ass mengen ech rofgefall. Schwupps. Ech hu lo eng Red Shell als Dodge. An eng Blue Shell. An eng Blue Shell? Jo. Mee du hues Zäit. Du hues nëmme eis Zäit. Ech komm mol net bei dech. Und übernommen. Stär. Dann gëtt mol gutt Items please. Zwee Dodges. Ech krut. Oh, ech krut meng Red Shell geklaut. Dat Spill ass net seriö. Ah, wat e Cancer, Mann. Ach man, alles, alles schief gegangen. Mm. Mir nëmmen nach ee Punkt Virsprong. Mhm, let's pissed. Let's go. Let's pissed. Okay, gut iwwerleen. Gif jo Oliver haasst so Beeland, mee ech haassen och relativ. Me too. Ja, dofir lass léiwer net huelen. Fuck, fällt kein gut an. Also wieder Büffelweg. Ich hätte noch Partystraße. Ja, komm. Ja, die ist auch eigentlich immer gut gelaufen. Ach. Na, das geht schon. Okay, wie geht dat? Ëmmer, ëmmer lénks fueren, mengen ech. Déi éischt Ronn ass mol lénks, dat stëmmt. Ja, déi éischt Ronn ass op alle Fall lénks. Schrumpft si och. Ja, sinn den Oliver getroff. Äh, Tinkel oder was? Yes. Ah, ich kann Also bin eng Red Shell. Double hatten sollen. Ich gut den Tim. Ja, nice. Okay. Mat enger Mënz krut ech. Ech hunn eng Banann als Dodge. Oh, kann eng sein. Oh lol. Okay, schon Red als 2. Nice. Passt. Yes. Okay. Ist nach mal Bananation. Ja, ja. Gut knacken. Das ist auch nicht, kein Treffer. Oh, okay. Hast du Nummer 2? Ja, ja, ja. Oh, da läuft wieder Okay. Noch ein bisschen dort. Das sind nochmal direkt Kanada. Nice. Wie sie, wie sie weit hoch. Okay. Kann ich gucken. Nice. Okay, ich gucke nicht hin. Das ist nicht. Ja, da das win. Nice, Mann. Oh, GG. Das heißt, du kriegst nur 7, 7, 4. Ja, wir sind nicht mehr gültig. Also du hast gegen den Oliver gewonnen. Ja, an dir gleich und ja. Yes. Oh, das war anstrengend. Das war ein guter Match. ja, der war wirklich gut. Äh, dat ass dann Adern äh, Quatsch. Äh, dach 68 zu 64. 64, ja. Uff, Mann, na Jung. Äh, 64 zu 68.